Tipra Motha bai BJP alliance khaikhe eba thangkha hwnkhe, kwthalaikha hwnkhe de hamkukno Tiprasa rokni kwpal, haiya khe ba Tipra Motha BJP bai kwthayaui opposition o leader wngwi tongkha hwnkhe da chakukno, obono Tiprasa rokni tabuk rasai rasai mulajani swngmung kotor. Sanja kaham, joto rangchakni takhuk tei bukhuk songnono ani hamjakmung yapharo. Tinini hor uansukma payakhu borojani kwchaui tongkha. Chwng jotono kha amang chimang chalaijak, tamni hinkhe Tiprasa rokni thinang ma de mano Greater Tipraland, buphuru mannai, bahai khe mannai, tai bwswk nasingna nangkho. Tongkosong Tiprasa rokni imang bwkha phatiwi thangnani naio, mokolni mwktwi yorwi. Chini hao se chwng ha sanlaiwi ma tongo buini borokni thani. Tamni bagwi hani bwsarok ha sanani nangkha. Yapri laibuma belai kheno mokjak. Thwi kolom twi hor swlakjak. Ha ama kapjak, bwsarok thujak. Ringwi bo khnaya, nugwi bo nukya. Thansani mario kebengmung nukjago, sak baithang hamchanani bagwi. Mare kiching song norokno ang kok thaisa swngnani muchungo, saimana muchungo, sanani bo naio. Social media o kwbangma koktwma YouTuber channel rokni bisingtwi chwng nugwi mankha. Bubagra chini bo kwplai wngkha, phaiwi tongo koktwma kaham, Tiprasa rokni bagwi nasingwi tongdi. Bo koktwma kahamno chwng nasingnai. Bomo hai koktwma kahamrok swngmano tabuk bo saimanya, nasinglai no tongo. Teibo nukha, Deputy CM wngwi mano 26 Asrambari constituency o kwplai wngnai borom gwnang Animesh Debbarma. Kwbangma news channel rogono kwbangma kok salaimani rok chwng nukha. Abo bwswk jora tei kubui, bahai khe o kok kasawi phaikha. O kok cherwi naikhe tabukbo srai srai sai manlaiyakho. Wngwi da mano, Tipra Mothani chairman chini bubagra Pradyut Manikya Debbarmani thanino o kok swngmung rokni kiphilmung tongo. Chwng jotono khnakha, bubagra Delhi o thangjak, kwbangma kotor thwngkwrwng rok bai kok malaiwi tongo, chaitoklai tongo. Chwng jotono sai mankha, haino hai BJP haphangni kwplai wngwi phainai Doctor Manik Saha bo khana Chief Minister ni wngwi swmai tangnai, tai bini logi kwbangma montri sobha o je cabinet minister wngnai borok bo haino chwng khana sai mannai hinwi khao chonglaijak. Khana Astobol moidano belai kheno kotor khlaiwi kwtal sorkar chalainani swmai tangnani thangwi tongo. O swmai tanglai thini o Tipra Motha buda alliance da wngno na wngya. Tabuk bo kaham khe srai srai ya, phiya ba hutu hutu kwbangma no kok swnglaimung, salaimung, chwng news media rokni bisingtwi khe khnai tongo. Bubagra Delhi o thangjak kok tongo, tini sanja o no haste o kiphilnai tei haste ni kwbangma thwngkwrwng rok bai kok rok chaplainai, kok salainai hwnwi chwng khna no sai mannai srai srai khe, BJP bai alliance da wngno wngya. Wngkha hwnkhe bahai tamo tamo manthai rok manno, ar wngya hwnkha hwnkhe tamo tamo, bomo hai opposition o tongwi no bomo hai bomo hai samung bwtang tanglainai abo chwng khnano teisa srai srai khe sai manano hwnwi. Phiya ba chini khao belai kheno sai manani muchunglai tongo je Tipra Motha BJP bai thansa wngwi alliance rok, alliance da wngno, alliance wngkha hwnkhe tamo tamo chini manthai je mana hwnwi uansugwi tongmani abo ma da manno. Tabuk bo chaitogwi tongo, saimanya kho srai srai. Khna 8 tarik March, Wednesday, eba khe ba srang sal dipor jora oyasa srai srai khe sai manlai glak. Tamo bahai bomotwi wngnai jotoni bwkhao no swngmung kasajak. BJP bai alliance wngkhe Tipra Motha tamo tamo Tiprasa rokni bagwi manthai rok manwi man. Greater Tipraland, Separate State Tipraland na statehood, abono karwi haiya khe ba TTAADC o direct fund, land revenue, inner line permit, high study, socio-economics, amo hai kwbangma package, haiya khe ba specials, thousand thousands crores ni special package, abono karwi bo 42 department je ADC area o khopjak aborokno teibo kwrak khai tisanani. TTAADC o sak baithangni police recruitment khlai mannai, mo hai rok sanmung rok, muchungwi tongma rok, aborok ma da manno rwda rwno o manthai rok. Obo chwng srai srai khe tabuk bo sai manya kho. Chwng kisa khnakha kwbangma news media eba national media rokni bisingtwi bubagra samani kok, election ni swkang je offering rwjakha BJP rokni Bharat sorkarni phasingtwi, abo bubagra chajakha hwnwi saka. Phiyaba officially final drafting aro soi rwlaijakya ni bagwi aphuru kaham khe alliance khai manliya rok hinwi, obo tamo tamo rok manwi man, tamo tamo rok swijak tong, abo chwng saimanya, abo bubagrano saimansinai, abo judino mannani thangkha hwnkhe, srai srai khe mannani thangkha hwnkhe, chwng belai kheno tini hor jora chwng mwktwi thangla kha khlaio khana, Bharatni Pradhan Mantri, Swarashtra Mantri tei BJP party ni President borok kotor kotor leader rok khana phai tongo, borok Tipra hasteni bagwi, Tiprasarokni bagwi tamo chwngsasa Tiprasarokni bagwi bomo hai development ni samung bwtang rok ri kwlangno, special package rok ri kwlangno khana khnanani bagwi jotoni mokol tai khunju lokjak. Tabuk kok wngkha tini hor sanja hor kuthukni bisingo eba kheba khana diporni bisingo Tipra Motha bai BJP alliance da wngno, thansa da wngno, na opposition o da tongno, obono chwng belai kheno saimanya, obo bubagra simino saimano, tamo uansugwi tongkha, srai srai khe chwng khanano saimannai. Obo joto rangchakni takhuk tei bukhuk songrok norok bahaino saimana muchungjagwi tongo, ang saimano, ang bahaino muchungwino tongo, aboni bagwi norok bai ang kisa kok thaisa thainwi share khainani phaikha. Tipra Motha bai BJP alliance khaikhe eba thangkha hwnkhe, kwtharlaikha hwnkhe de hamkukno Tiprasarokni kwpal, haiya kheba Tipra Motha BJP bai kwthayawi opposition o leader wngwi tongkha hwnkhe da chakukno, obono Tiprasarokni tabuk rasai rasai mulajani swngmung kotor. Phadi haikhe o swngmungrokni teibo bwskango chwng srai srai khe saimanlainai, abo khwna bahai wng khwna diporo eba khwna hor jora, sarik jora chwng ma naisinglainai. Tipra Motha bai BJP alliance da wngno na opposition ni leader wngwi da tongno. Jotono no hor kaham, teisa malai phinai, nini ani kok salai phinai. Khulumkha.